Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut maache mer nees en Diktat. Lauschtert a fëllt wannechgelift alles aus. An dat sinn. 8 Sätz. Maja, dann lauschtere mer déi elo. Ech maachen dann mäin Mikro aus. An da geet et lass. Saz Nummer eent, Ënne lénks sëtzt den Tom an enger donkelbronger Fotell. Punkt. Saz Nummer zwee, Riets niewent him sëtzt seng Frëndin d'Chantal. Punkt. Saz Nummer 3, Hannert dem Tom an dem Chantal steet uewe lénks am Eck en ale Piano. Punkt. Saz Nummer 4, Uewen an der Mëtt steet de Michel hannert enger Baach. Punkt. Saz Nummer 5, Ënne riets am Eck sëtzen zwou jonk Fraen op engem bronge Canapé. Punkt. Saz Nummer 6, Déi zwou jonk Frae schwätze mateneen. Punkt. Saz Nummer 7, Ënnen an der Mëtt steet e klengen Dësch. Punkt. Saz Nummer 8, Um Dësch sti Saache fir z'iessen an ze drénken. Punkt. Majo, dat war alles. An ech weess net, ob Dir och alles direkt getippt kritt hutt oder opgeschriwwen hutt. Mee ech menge mir brauchen et elo net nach eng Kéier ze lauschteren, ne? Kucke mer eis direkt d'Verbesserung un. Wann e Feeler dobäi ass, ass eben e Feeler do. Kucke mer, bin ech gespaant. Abracadabra, Hokus Pokus, Simsalabim, Eent, zwee, dräi. Woah, ganz gutt, alles richteg, hahaha, näischt falsch, wonnerbar. Canapé, jo, ech mengen dat kann een op zwou Aart a Weise schreiwen, ëmmer och oppassen op de Punkt. A wann dir d'Diktat wëllt maachen, dir hutt och hei Voilà, dat ass déi ganz Foto. Ech maachen e bësse méi kleng. Sou. Hei gesitt der den Tom, seng Frëndin, den Piano, de Michel an déi zwou jonk Fraen. An dat ass dann e bronge Canapé, jo. An hei ënnendrënner gesitt der d'Léisung dann. An do ass nach eng Sammlung mat nach vill méi Diktater. Kucke mer eis dann nächst Kéier un. An dat war et och schon nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!